Kirima Swngsa Mangpli Dofani TV o Paisa Phoika Killa RT Blog by Khobjak Tiprasa ni Suk mohan kami o Kaisa Bolong ni Kuthang Toma Bosabo Ongka Kebo Samaria Koroksa Tako Gonga Manik Molsom ni Nukhung ono Bo Bolong o Sam Tangna Thangpro Manai Phaika Hanaino Koktomani Bisingte Saimangka Dofani TV Mangpli o Haike Dofani TV team o Thayo Sokui Bolong ni Kuthang Busa Manai Gonga Manik Molsom bai Sibai Sukro Wish Hai Nalevana Nai Tongdi Soyagare Dofani TV Mangpli o Hai nai lamso khabani takok tei bukhok song chini Dofani TV nai tongnai lukurok ni bagoi belaina malang sajaknai wanama swngsa de sasnai moni kothok de sasnai mahai kaisa nok no chini screen ni bisingtei nok no phonukna ni thangwi tongo mai kana sungtini asomsa khlaiwi khobor mankha o thai chingsawi manka mongka ke Killa RD Blog by Khobjak hai ka nito bazar amside ni Suk mohan para hne chingsawi manka o Suk mohan para ni khoroksa Gonga Manik Molsom ni Nukhungo no bo sapta kaisa rongmoi no bolongo bo samungtana ni thangpro kaisa jontu hangka ba prani manui phaikha abo tamo prani chungbo tabok phai sokpaijak lukurok no chung phunuknai abo nai naikangke mukra no bo soltete hulok no bo solu tei je lukurok nai tongnai borok sawi manai blaino wanama swngsa je achai phaimani mai kana kuno prani ni snuya ko bumung busia phiaba lukurok no phunukna ni bagoi chung ksalma boni nukhungo phai sok paijak mai kana tini nok no mangpli phunukna ni thangwi tongo lukurok no nirok manjogoi tongdi choikare chung prani nok no phunukna ni thangwi tongo nirok sadi abo tamo prani mangpli ti sanani koinai teruk teruk kisi yang phaidi chung mangpli lukurok no phunukna ni saitoknai abo tamo prani khana yang mangpli kam ka tisagar de lukurok nai naigar de belai no wanama swngsa ya thairok kam ka sak de mokol ekdum kiting kiting bolongo mandoi phaimani hanai sawi mankha yak rok boni mokolok snai naigar de abo mukhra hongkang ka mukhra no bosolia na ka ba tamai sanai lukurok snaigra sidi belai no wanama swngsa nugui man kana mai kana tangni jibone angbo nugo abo tamo prani hinja kana lukurok je mangpli naibi tongnai ni rok jotona comment khlaidi hai ka sadi abo tamo prani khana boni ya gola phaidi o nok phang je rong mui to bunai borom gana hai ka takhok Gonga Manik bai chung kok sabani sai toknai bo boma ke rong mui toi phekha bo pro to bokha boma ke to bokha abo no kisa bo bai kok ser lainai nai tondi choi kare Dofani TV phaide engke boni ya golo ni rong no mangpli phunuka abo ni rong no goiman khana mai kene tini takhok bo ne bolong no rongmui to bokha ni bon sabote bon khokte jeng kok samani sai toknai hai ka ba khanai naline takhok sagradi ni noro je chung tabo prani kaisa nukmani abo nok bo mai ke manoi phaitei bor jaga manoi phaiman kise sagradi bong ke no mo soine si hathai digi mo rabar kai ni hi mo hok khat hogani thangpro maha ke mo ke ri bai ke si roi to bola hata nung bomai ke sikangwa nung robert hogui tongpro bono bomai ke bupang saka de nok nakaba tola haro wodi tongma nok sakabo ke nung sikang hok pro klaila hata bupang saka sitangbo ke nung amana nugoi tama busai no wan sokhna angbo sinia makra hi si angbo hoi tongta ke ba mo ba makra ya hi si baibo thungnai phaila ha nero bo sok phaila haita ke nung bona ron ni prol nung makra hi si khakai romani pheba makra singli ang ke nung tama hi wan sokha bona romna ni le nung kirili ade
Kiriya ang ron yablay ani behitrok siram phayo ang thangya ta phro haisina ke nang bolong ni rong bui to bo mani koidin ka khani nogo to bui phaimani tak ba 2 saptarok ka hata 2 saptarok ka hata ke bo horo rogo mai rogo khujak phro rogo le pede pungma rok de khana pi khet pung tong ta horo kasa mo khar tong hai ke nang bono tomarok ta as kedugma 2 sapta ka kha tomar saroi tong kha alu rok kokia rok sabuta sabuna ke kuno mane nogo tong na ni bagai mane kuno awas rok jole boi khlaima rok buma rok no khatang mane awas rok de khlaima rok de khana kere kerina kere horong ken kisa ping khe khayta esang na esek na ke nang bus kedug abone ribui tong na hen wan sok to aba chanai jat bung ya ba je kathang tong masak hai boni ji thaila ke thaila haita thayang ke hai ri to sina haita ka ke bo saman ke kokia rok tai tom sa hi sakma bolong ni matrok chawta mo mung ti ta hai rang kong bolang alu rok bochabu mai ke sa mai le roya khota mai roya khana roya kho abo nang no goi tama hi wan sok abo buma de na cherai de abo ambu sia ko buma deng nai serai deng nai asek chikon ma ba siliata sarok sin khana na acha blai ke hambai takhok no angkang ke nang lukorok to tabok sini to phane tibio nai tongo tabok abo nang mane next time rogo mahai rok jodi moni sara kabang man prani ro bolang ro man khang ke nang mumbai wife sek to boi mai ke nang nogo ri tong pai ka ang taksi jatra na taksi jatra ka ro mai ro ka ri mani ro kere ke na bono ri boi tong ne bele na ani ne nukhong khara busek tong mane charjana nang ke tama khala ang ken ব্যবসা khlaya rabar ro rai to okay belai ke hambai takhok no chungbai kreng mani do hambai nugui man kana bo no bolong thangwi rongwoi to bu mani phiaba abo bo bu siniliya mukhra hanai sikang bo ron kahin sawo phiaba bo mukhra bo ngliya chungbu nugui man kana tai ba se mangfliti sagra de lukrok no phunogra de kaham ke ya phangsi abo saiman kha abo angkang ke taising na no saka je nito bazar amchai bi khobjak abo Suk mohan kami molsom kami wono maika kaisa 2 sapta borok bolongo thangui rongboi to bumani phe babo tamo prani ke busawi malia maika na khobor khnamoi dofne tv song phaibai lukorok no phunuknani bagoi chung maika na saitowoi tongo tei kaham hamya jungjal lukorok ni tong marona chung dofne tv maika na coverage khlai phaibai tei thinangbo bu chung no phunuknai maika na je nai tongnai rono hain hai jotono no hambai